Toka na 10 ena 9 na miniti, vagolei tani kina na vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara na wekada ni dua vata voli toka mai ena bogi ni veiqaravi edaidai. Ia oti ko ni nodaru botiboti ena vuku tiko ni veitokoni vinaka nei Punjas Simply Delicious Cream Biscuit ena bogi vinaka edaidai. Na botiboti vei kemuni kece sara na wekada o ni se qai ka vou tiko beka mai ena vatavata ni Viti FM ena bogi vinaka edaidai. Gauna tiko ni noda italanoa lasa veiwali veisamei ko sa bula ena veibogi taucoko sara ni Moniti, Vukelulu kei na siga Vakaraubuka. Gauna vei kemuni kece sara veiwekani dua vata voli mai, dua ga na dau totoka vakaoti me da dau veidredrevaki tu, e wali tu ni leqa. Vuqa na leqa era da sota kaya tu na gauna oqo, ia na kena iwali duadua ga koya me da dau dredre vakalevu. Da marau tiko, da marau tiko. Vuqa na leqa era yaco tiko mai ena vuku tiko ni lomaocaoca, na dredre ni bula eda sota kaya tu. Vuqa na gauna da sa dau lomaocaoca tu, sa qai kuri tu ga ni tauvimate vei keda. Vuqa era lai valeqa sara tiko na nodra bula, e. Koya ga ni vei keda kece sara da vakavinavinaka tiko ena vuku tiko ni veitokoni vinaka nei Punjas. E rawa tiko ni da mai talanoa lasa, da mai veidredrevaki, da veiwali me rawa tu ga kina na veidredrevaki kei na bula marau, e. Koya ga ni vei kemuni kece sara na wekada ni dua vata voli mai noda italanoa lasa toka ena bogi vinaka edaidai. Dua na ka marautaki toka vei keda me da dau gade toka yani ena veikorokoro vakaviti, e. Ni kila vinaka na wekada ni dua vata voli toka mai qo, dua na ka marautaki, vuqa sara na ka vivinaka eda dau lai sota kaya. Era dau kaya ga mai na wekaqu, o ratou na turaga tau mai Naitasiri. Koko kila na ka, vei kemuni kece sara na sema voli toka mai ena bogi vinaka edaidai. Koya ga na dua na tavalequ e gade, gole vagade ena dua na koro. Nona gade vaqo ena dua na koro, lesu mai, ko sa qai mai talanoataka na nona gade. Nona gade qo, dua na ka nona marautaka na nona gole. Lai sota kaya kina o koya e dua na gone yalewa totoka sara. Ia, vei kemuni kece sara veiwekani, sa lai lau na matai tavalequ qo, sa domona dina o koya na gone yalewa qo. Rau sa qai lai date toka beka, e, se rau lai veitalanoa toka rau ena dua na matasawa. Na ka ga qai mai talanoataka o tavalequ qo, ni sa lesu mai na nona gole vagade. Na ka ga, dua na lesoni levu e qai vulica mai o koya, e tukuna ga mai o koya, ni ko sa gade e dua na koro, tavalea, mo kua ni lai vosa ga e levu na ka. Au taroga, baleta na cava? Sa qai vakamacalataka mai o koya, nodrau date vinaka tu qo vata kei gone yalewa, qai kidacala o koya sa lutumi koya mai e dua na vua ni niu. Au qai kaya yani vei koya, e normal tiko qori. E normal tiko, baleta ni drau duri tiko e matasawa, drau duri volekata tiko e dua na vu ni niu. Kaya o koya, sega. Na niu ya e sa sua oti tiko mai, qai lutu tu mai vababa. Au kaya, sega, lauviri qori. Vei kemuni kece sara veiwekani, o ni dua vata voli tiko mai, koya gona me da dau qarauna sara e vuqa na ka vaka oya, e. Rawa ni o duri tu ga o sa lauviri mai vababa. Kevaka mo toso tiko, mo kida tiko na veigauna taucoko sara. Se vacava, vei kemuni kece sara veiwekani, o ni dua vata voli toka mai ena bogi ni veiqaravi edaidai. Nodaru italanoa lasa ena vuku tiko ni veitokoni vinaka nei Punjas ena bogi ni veiqaravi edaidai. Vagolei tani kina vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara na wekada, o ni dua vata voli mai. Bisu Waqatabu sema voli tiko mai, na White Diamond Bar mai Tabia, Labasa. Dou bula vinaka na veiwekani, dou dua vata voli toka mai qori mai Labasa. Vakabula sara tale ga vei Isimeli Levu i Mata, dua vata voli toka mai Dreketi, Macuata. Vinaka vakalevu ena vuku tiko ni yadra bogi. Lala, o Misi vata kei Abe, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema voli tiko mai ena bogi vinaka edaidai, e. Ia vei kemuni kece sara na veiwekani dua vata voli mai, dua na itatau vinaka sara ga vei keda oya, ni da gole ena dua na koro vakaviti, me da dau qarauna vinaka sara tiko na noda itosotoso. Toso tiko, kida tiko, baleta e rawa sara tale ga ni o lauviri mai vakababa ena dua na vua ni niu e sa sua oti toka. E, koya gona vei kemuni kece sara veiwekani, dou bula vinaka na wekaqu, dou dua vata voli toka mai qori na Rock City mai Nagado. Atilaite Seke, bula vinaka, vakatale kina vei James Kumar, watching from Melbourne, Australia. Vinaka vakalevu na sema voli tiko mai ena bogi ni veiqaravi edaidai. Vei kemuni kece sara wekada, o ni dua vata voli tiko mai, namaka tiko na botiboti ena siga Vukelulu mai oqo, na gauna vata sara ga oqo ena Viti FM. Vei kemuni kece sara na wekada, o ni sema voli toka mai ena bogi vinaka edaidai. Vuku ni veitokoni vinaka nei Punjas Simply Delicious Cream Biscuit ena bogi vinaka nikua.